Las fuertes precipitaciones caídas en Turquía ha provocado el desbordamiento de algunos ríos. La zona más impactada es la zona poblada Alanya, ya que se encuentra el río más caudaloso Dincache, el cual fue el río que hubo más desbordamiento, afectando así gran cantidad de vivienda, comercios, vías alternas y autopistas. Helal lan size.